Diyos Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos, o sanudas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O San Judas, na palada ni kas samong inuumaw, tangaling samong makamtan ng gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas, na palada ni kas samong inuumaw, tangaling samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ansiring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas, na palada ni kas samong inuumaw, tangaling makantam niya ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang. Judas, na paladan ikas samong inuumaw, tangaling samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa Kikristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya kaitong hilang niyang lepra. Inanyuga ang pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas, na paladan ikas samong inuumaw, tangaling samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunyan na paalaw. O San Judas, na paladan ikas samong inuumaw, tangaling makamtan niya ang kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod,
Ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ni Diyos. Ika niya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw tangaling mong makamtanan gabos min kay po. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw tangaling sa mong makamtanan gabos min kay puhan. San Judas na maugayon, mamuraway na pastol, si mo nga ning hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagrangan niya mong mga makasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw tangaling sa mong makamtanan gabos min kay puhan. San Judas darha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit, nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw tangaling sa mong makamtanan gabos min kay puhan. O pinsan ni Jesucristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo, an pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasaalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw tangaling sa mong makamtanan gabos min kay puhan. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan po ikaapat na aldaw ni Misa Nobenaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang mga mas sponsors iyo po ang minasunod: Eden Musa, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chuwadi, Milo, Eloisa S. Villar, G.D. Rehuso and family, Emma Chan, Sanyosa family. Isabay man po niya to ang nagkapirang intensyon sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Gilbert Bermas and family, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Ana Marie Porlares and family, Josel Aceituno and family, Chan and De Vera family, for good health and gift of life of Greggy, dulot kan Manlangit family, special na kagadan to pass the board exam of Hannah Erica Magallanes, dulot kan Magallanes family, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for Yvette's passing of CPLE board exam, dulot kan De Vera family,
Special na kaagadan, dulot ni Judy Remelin Lee. To pass the exam of Jean Antoinette Balunsay, dulot ni Kate Balunsay. For Philippine Nurse Licensure Exam, dulot ni Harriet Pantino Lumbao. To pass the board exam of Christine Joy, dulot kan Molyasgo family. To pass the licensure exam in nursing, dulot ni Jeanette Esteves. Special na kaagadan, dulot ni Ronel Olier. For successful IQA, dulot kan DENR 5 Senro Ginubatan. For mining engineering licensure exam of Natalie Jewel Marshall, dulot kan Marshall family. For good health of Chan and Rivera family, especially Shane, Meryl, and Maribeth. To pass the exam of Christine Joy, dulot ni Christine Molyasgo and family. To pass the exam of Nenia Alaysa Isaac, dulot ni Hazel Isaac. To pass the Sipali board exam of Darren James Taiko, dulot kan sa iyang pamilya. Para sa kapayngaloan kan mga minasunod na kalag, Francisco, dulot ni F&S Velasco. Froilan, dulot ni Rosie B. Sopardo Cantara and family. Jose, dulot ni Neil Fali. Fidencio, Gloria, dulot kan Sopardo Cantara family. Rogelio, dulot ni Dr. Rolio Milante. Luke Zion, dulot kan Osia family. Lorenzo, dulot kan Fortuno family. Death anniversary of Eden, dulot ni Kim and Angela Evasco. Death anniversary of Romeo, All Souls, dulot ni Corazon Herrera. Elizabeth, Jaime, dulot ni Christopher and Almira.
Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Hinapod ngani manan, sa Diyos na sa tukado. Good morning. Good morning, Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa pag-omaw sa mahal na Diyos sa ikapat na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Ang tema sa espiritu. aldaw na ini, pagiging dayupot na mga tagapag-ataman, asin tagapagpamahala kan mga bagay sa kinaban, iyoan madara sa to, tanganing kita maging mga tagapagdaraman nin paglaom. Faithful stewards and, of course, bearers of hope. Ngunyan bidbidon ta po, sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kita magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni mahuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Paherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asindarhon kita sa buhay, nadaing kasangkoran. Amen. Mamipi kita. Diyos, na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo, nan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya, dai dapat maghade ang kasalan sa saindong hawak na magagadanon. Dai dapat na sunudon nindo ang mga hurot nin saindong hawak. Dai nindo itugot na gamiton ang mga kabtang nin saindong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulotan nindo ang saindong buhay sa Diyos. Siring sa magadan na nabuhay liwat. Asin ang saindong hawak ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanosan. Hulit ang kasalan dai na magahade sa saindo. Taka mo nabubuhay, sakop kan grasya. Bako na kantugon, kun siring,
Magkakasala kita huli tasakop na kita kan grasya, bako kan tugon. Dai nanggad, aram nindo na kun kamo naglilingkod, asi nagsusunod sa sarong amo, kamo nagiging sa iyang uripon. Dai kamo makakapaglingkod sa kasalan na nagdadara sa kagadanan, asin man sa pagkuyog na nagdadara sa katanusan. Kaidto, kamo mga uriponin kasalan. Alagad, salamat sa Diyos. Sa bilog na puso, kamo nagsusunod na sa doktrina na tinukdo sa indo. Ilinigtas kamo sa kaurip na nin kasalan. Tanganing kamo maging uripon nin katanusan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Magsabi an Israel, kun bako niya mong kakampi ang kagurangnan, kan lusungon kami kan katawuhan, kuta na mga buhay na pinaghalon kami, nin si lumaad an sa indang kaanggotan, tumang samo. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Nalantupan kuta na kami kan tubig, inanod kuta na kami kan baha. Pag umawon ang kagurangnan, taday nagtugot na maging kakanon kita, kan sa indang mga ngipon. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Siring sa gamgam, nakaligtas kita sa litag nin paradakop. Naputol ang lubid, asin nakadulag kita. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan, nakagibukan langit asin daga. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdalamuga mo sa mga karamon mo. Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw kan banal espiritu. na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, aram niya to gabos, na kun an kagharong makaisi sa anong oras maabot an parahapon, dai matugot na makalaog sa saldang harong. Kaya danay na magandam, hulita sa oras na dai pinaguhona, madatungan aki nin tawo. Si Pedro naghapot, kagurangnan, an parabolang iyan, sinabi mo para sa mo o para sa gabos? Si Jesus nagsimbag, sisay, sa paghona nindo, ang namamahala na maimbod, asin mamaan na paniwalaan kan sa iyang amo, na ang mga surugoon tawanin kakanon sa tamang oras, paladanan siring na namamahala, kung pag-abot kan amo, maabtan na inuutoban sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa Indo, itatao sa iyang pamamahala ang gabos na mga rugari. Alagad, kunan siring na namamahala mag-isip na ang amo mahaloy, dangan magpuon na magmakuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat sa aldaw, na dai linalaom, asin sa oras na dai pinaghona, maabutan amo, asin kakastiguhon siya. Isusubol siya sa kaibahan, mga bakong maimbod, an nasabing namamahala na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alagad dai ginigibo o dai inaandam ang sosog sa kagustuhan, hahampakunin makuri. Alagad ang dai nakakaisi, asin minagibonin bagay, na bakong maninigo, hahampakunin kadikit. Dakol ang hahagadon sa tinawan nin dakol. Urok na dakol ang hahagadon sa tawo na dakol ang ipinaliwala. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Duwang punto nin paghurup-hurup base sa tema ang gusto ko pong ihira sa Indo. Enot, hinahagad sa tuya na maging mga maimbon na tagapagpamahala
kan mga bagay digdi sa kinabang. Tainian mataong dalan, tanganing kita, ikadua, maging mga tagapagdara nin paglaom sa kinabang. Sa konteksto kan pag-andam niya to sa kapiestahan, kan sa tuyang namumuta na patron na si San Judas Tadeo. Paano kita magiging mga faithful stewards o maimbod na tagapagpamahala? Enot sa gabos, ang Ebanghelyo ta nagsasuggest na dapat daapo madilig an sa tuyang mga puso. Ngunya na aldaw na usong-uso na po ang filter. Maski sa pagpa-picture sa Facebook, minsan may mahiling kang profile pics. Pag na-personal mo, iba man ang itsura. Bako, mga magayunon sa profile pics ninda, pero punggudon pa lang. Sa personal, ulo kon si Carlo, may midbid gayon siya. Diba? We can polish our image. We can even perfect our posture. But, we can even appear holy. Ibaga, pag dahiling ka ibang tao, banal-banal kita. Pero kung ang satuya daang puso, panoonin, sabihon ta, pride, panoonin, resentment, panoonin, greed, yan. We miss the essence of true stewardship. Ang pagiging tunay na mga tagapagpamahala. Sabi ka iyan, a good steward does not only manage blessings, but he mirrors God's goodness. Bako sa nang pinapamahalaan, kung anong inako mong badaog, kundi ika mismo pigihingawa mo na magi kang panalmingan kan mahal na Diyos. Na every time nahihiling ka kan tao, nahihiling ninda ang mahal na Diyos. So iyan ang challenge sa tuya mo niyan. Iyan ang inahagad sa tuya kan sa tong kagurangnan, sa paagi kan sa tuyang tema. Nalinigon ta, hugasan ta, bako sanaan sa tuyang mga kamot, kundi hugasan taman an sa tuyang mga puso. Tanganing kita makapaglingkod, maglilingkod, mamamahala, mangangataman, bako sa nang tanganing mahiling kan tabo, kundi tanganing po kita maipahayag niya to ang pagkamuot ninyo sa kinaban. Iyan ang mataong dalan, digdi sa ikadua na parte kan tema. Iyan ang mataong dalan, tanganing kita maging mga tagapagdara nin paglaom sa kinaban. Hope shines where faith is lived sincerely. Kung totoo tang isinasabuhay ang sa tuyang pagtubod, diyan minagikan ang dakulang paglaom sa buhay niya to, asin sa buhay kan tinapan. Iyan mismo ang pagirumdom na tinatao po sa tuya kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Igsasabi niya sa tuya that hope springs not from pretending to be perfect, but from persevering in faith despite our flaws. Sa tahaw kan sa tuyang mga kaluyahan, padagos kitang naghihingawa na isabuhay an sa tong pagtubod. Bako itong pagpara-filter kan sa tuyang sa diri that we appear perfect in front of people. Taang tunay na ang pagiging steward, iyo po itong igwanin, sensiridad. Naipapahiling ini siyempre sa pagpatawad sa satuyang kapwa, sa pagtabang sa iba, asin pagtiwala sa mahal na Diyos. Sa siring na paagi, sabi po kayan, we become living bearers of hope to those in despair. So, namumutan po mga tugang, arog po, ni San Judas Tadeo, lugod ang sa tuyang pagtubod, maging totoo. May our faith be genuine, not decorative. And lugod pamanan sa tuyang buhay, hagadon niya to sa misang ini, maging mga lampara din paglaom sa kinapa. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Pano din pagsarig sa Diyos, din paglaom, darahon ta sa iya ang sa tuyang mga pamibi sa tabak,
ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom. Sa kada petisyon, masimbag po kita, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi para sa simbahan na magdanay siyang pusog sa pagtubod, umaugma sa paglaom, asin mamumuton sa pagharubay kan Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita. Para sa satuyang lideres na maglingkod sinda na may integridad, magbusol nin katanosan, asin surugon ang mga maluya, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Para sa mga dukha, naghelang asin nawawaranin paglaom, tanganing sa paagikan sa tuyang pagmakulog, asin mga pamibi, makakuha sindanin bagong kusog, kaumayan asin pagtubod sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Para sa satuyang parokya, na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, magbago kan sa tuyang kamawotan na mabuhay bilang mga dayupot na saksi kan pagkahera kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Para sa gabos ng mga deboto ni San Judas Tadeo, na kita maging dayupot ng mga parapamibi para sa ibang tao, nagheheras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. O Diyos, nin paglaom, sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyugaan mga nagpag-arang kan sa imong banwaan, tabangi kaming maging mga aagihan kan sa imong paglaom, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Umawan ka kagurangnan, Diyos na mo sa Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako un manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaasan espiritu, mga puso. initaas mi na sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon nakatukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman kay ibakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawang. Kasindugo, kan sa mo kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos ni San Jose at sa iyang esposo kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaintupan na kapag-gaya-gaya sa imo magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya. Asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging tanay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. ngunyan na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero Kan kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami,
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami lugod. Ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway.
Ininahagad mi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po kan Oktubre 19 an misa novenario kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, anobena mapoon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod. 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., asin 4 p.m. Magkakaigwaman po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po ini nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga maawot po maging novena asin fiesta mga sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawot po magbakal need souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga ini sa opisina. Siring man magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Ang sa kuya pong pasalamat asin apresasyon sa Saint Lucas, lalo-lalo na po kamong mga nagsimbangon yan, asin mga sponsors kan sa tuya mga novena masses. Siyempre sa mga naglilingkod sa tuya pong misa, thank you very much po sa ito. See you tomorrow, 5th day. Madali na pong matapos sa tuyang novena. 5 aldaw na sana. Madali man sana yan. Tindog na po kamo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. intersesyon ni San Judas Tadeo, bendisyon ang lugod kita gabos, kay Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ano ma? An aki. Asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Sa bagyo kami nagupit, lalong nagraruman langit, kan buhay aban sa sa dagang panumpain, dakoy na si mong tinabahagan, ulikan si mong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Kami manlukot, liwanagan, kan simong pinsan sa kalangitan, si Jesus, simong
kami ka erakiman. Ay, salamat. Natapos manggiraray. Good morning.